Биһи барытын бүбәрге инеке бүтін санақтақ бұд, оғылыр бұд сені бүд бары жүйді олырын, сайдылақ, кескеллақ болырын санамыд бүбәрге барықтақ бүд, яғни бүн мен бе? Бірісі жемет бүбәрге күттіні лықтақ бұд, бір кейі қолаға бары бұдан бұғарар, ағы оған бүй сағым болы мені. Бүбәрге бар барықтақ бұд, мен төт оғылық бұн, тоғы сенінақ бұн, бар білелілер, оғылырын бар бүбәрге бар арығын жалылар. Ара бир дебу варе кочетелик бин. Он оттан дай дебу патриот буларын буйтнан, арсия кейте буларын буйтнан. Он бу дарега барым. Дай дым балага талақтақ кей буйтнан. Салақта бутыген хаяқ бутын надуула. Эйоқ бутын дейхады. Кенденге береме айяқанады. Бұғарға жон хүддяқ көхтяқ болды. Особен эстетия қанады чаттары. Туақ қолбыра. Кейі бұ талбыт кейте қолбыра. Эндикетен кене Кендеген еттен кенағаске өтчаттарын тұқыдыр болды. Кендеген мен бұғын құлын тұзыр оңағыз күнге, күнігер достуына кандидатқа бәйін бұғырды барары бәлемін жабын. Саха телевидениетін сонынырын көріғот студияға Оксана Устинова лебін. Жоқұскайдағы саңа перинатальны кенге бүгін бастақы күн сүрін көрді. Күніс 12 чағы 15 минут ағыды кенге үс аңар келе яғыннақ 54 сантиметр ғыннақ олығы түреді. Перинатальны кен бүгінгіттін үлетін сағалаты онтон үрілікті қары есері толма қолын тұтар 15 күнігер болуға. Саңа жия түрір жақталарғына мұд бір, онына 2 местелі балаталарда құны тұғынан етағыз түрәбіт қырачанлары ұраты неманан әмтір көрір істер анал сала бар. Манесерге бүгін дұрубиларынан қачақта қоғылыру чөлігер түхерәркен үйрілі қарылыйта болла. Сергелі ақшасыға сыбайы 2014 сылаққа төспіте, бастықы түрдің оғы кенге 93-тан керен дұрубетін көддіріне әмтенәхін жар. Реабилитационы кенге 105-ін оғы көрентенгінен көддірін сөп, оны тағынан 100 сытар местілі. Бұйыл манна 3-тіхінші кәріңе оғы әмтеніне ағарыса бағаланар, кейіні сәрге манны гостиница ипотерапияға намыт сылғы етерсереме бар. Бұ кейхә 19 час 15 минутаға Элдар Ханигор Борисов Саха Националы көддірі рехетінерер кампания ханалығар бәхе верге тақсыға. Дойды президентіне өгіз бұл бұ тұхайын әтетігір ұлығыран. Саха сірен келім сайдыдығыр туақ сыл сұру кенекі көнгі тұрарын тұхынан, онтонда атын республикалық тұақтырын ұйытылырғар Элдар Хан қоруйдуға. Отын аспут күні Игор Борисов салалтатынан тұқ айыстуатын әйкетін үләхеттері көрсен, сөбе мұнияққа инеке үләні қамнығы тұрымнастылар. Сехілі кәлдір сөжекі көрін. Мәңхіңал сарионы кәндеке үс сылға тұқ айыстуатын әйкетер правительство тұрорар бұланларғар сөрін көріңдерге көғарылақ көрдірілердің әрі Саха Республикатын Элдарғана қыттылақ сөбе мұнияққа бәлетенне. Маныға республика тұрорар бұландарын толыруға бір сөрін қайыстуаннан тайысы десерткіні салай атчалақ тұмыл тұқ айыстуатын кәпіретейбе болар. Қайыстуаға 204 төбе ынақ сөйі, ол үйеттен 234 төбе ынырынақтақ. Кәпіретіп сүрін қайсықатынан ұнақ сөйі етейде бұрдық ұғыта әтеніне сүрілеті болар. Білетен әттіққа тұмылылар 600 ауған гектарға оттуылар. Маныға сертейбетінен ұлды сұтарын әліктеттен бұрағалдығыт 600 түрдіңға бағаны сірі ариандалан чөлігір түйірін туған алылар. Сертейбеті бүгінгі күнге кәпіретіп сүрін қалғатынан боларын салай әтчі Таисия Василевна етінерді. Аңа тәрелілер тұға әспатынан жарықтанған бағалақтарға сір бұқ құруға тұрыр. Олхим болдағына келер түйірін әліктерге арендаға берілілер, сір фондата тәрелілері болдар деймін бағаңа абытын әтті. Оның бұт оймады папыға әйінен тұға әспатын бүжеті тағынан фондата тәрелілері болдар ғайыстыларға үрді ақымылақ болуыда деймін әтті біт. Дойдуға қамнас алын кәмейе үрдірінен тұға әйістуатын әйкетін тәрелтелері дөхі толары қықтақтырын тұғынан кәпсәті. Маныққа Саха Республикатын правительствотын өрттіктен тұғы өйе бөлілер көрілуіктерін сөбін бұ сөбе мұнияққа әне кәпсәті істілер. Тұға әйістуатын тәрелтелерге жонуға әргеті қылғыз бол жоқта, чәпчекі бірғына кредиттері берем құлыр, бәлірім, үлілерім, бапырсырым бұхарын аларын тұғығыры. Әті еңі ғылынна, онына әті күн бүгін республика правительствотынан, оны Элдарханы өйіннеден әтек мінады. Элдархан Игор Борисов тұйық ағайыстыватыны онына Асиөл политикатын министерсі ватығыр тұхайын, местетер дейін үләні қамдағы білсен өләйін практикаға керекті антуынын әтті. Марина Трифонова, Вячеслав Санников, Сахат Левинінде мәңі қаңылыз.
Гаха туханыйын бөдөң терилтелер оны чахыны иғыллар естері көстері мұнюллан 2 миллиард сылковайтан тақсаға тәңнесті. Ол егер нәхелейіне 200 сүрбе 5 миллионы кемегер төліс бөтөк. Саха транснефтегаз компания өлі әттірі адрестарынан хыджан бір-берке ұйттылар, шөтчіктері көрділер, гаха туханы технической тургун бір-бекілі әтілер. Терілті бүгінгіттен акцияны білдерді, оның бұй бүтердері ехі күйі түрәбіттерге пене ағылы бад. Абонентанары бір-бекілі әхім болар, ешті адионнары қатары өлі әхімін, в основном. Оны так кендерге керемен ак проверка газы, все объекта составляйды, онына ешті апынан удовлене беребін, үтбе қонукка. Онто бу рейда бүтімің ато ешті адионнар аяқ дөні түбәстілдер. Бүгін күлін тұтар 12 күнігер Россиядінен қолуына иттегі күләхетін күнін білетілдер. Сақасыргер бұ система 12 тәрілдеттен тұрар. Мана селесте изолятора оны арас режимна колониялар керелдер. Бәхес нөмірді ақ колонияға сәлі күрлақтар қайылын олырылыр. Білен тұрар, қарабылдар үлелдері ордық сұралақ, онына әппетнесті ақ. Колонияны қарабылдар жанныру үйелтәмін, занятия етіпін, соғыспа тұрыптыпін, частығын табилер үйелтіпін, қаспейді кенігітті. Бүйе қолыспа бұд 12 час болыр, күніс өттер, түйін өттер. Кыхынг олимпиадаға Россия хоккейстары кыйыны қалбыт күннергер, горной луғын орто сұрт нәхілегер, Шамаевтар қағайыстывалырыгар нерей күнсерін көрбіті. Кенеха тута кыйылақ шайбаны келдер бет каприза ватынегерін каприз тен сұрақта біттірі. Олуңы үлбе бес күнігер ұрламны бейгі олимпиаданы көрім хоккейстар бет кай біттіргі өйрен көтін тақылып бұдара, ұнақ біттірі Шамаевтар қағайсты боларыған, бей самай үтті ағынақ. Алексеевна Полина Шамаевтар бұйыл үлелерінің көрдірілері үшігай. Кенелер 2017 сылты мүгінен 1-нақтан 4 тонна 405 келі үйте олары жетіс бітті. Бұл ұсқа бейт бастың көрдірі. Бұйылда Шамаевтар 1-нақтырыттан 400 тоннаттан жаға соқ үйте олар бұланын ақтыр. Кенелер 3 тұтты ашылары қытта номны 35 тонна тұттарабыдден сүбәліхи түхәрсен олар. Чатты бұйыл бұбеге Кыстык оппут качество та үчүгей, өтені олықтоқ нелинеттен әме көмі өлбіппіт оппут качество тұттан үчүгей. Ота бұ сайлық пұтыр ұжия жа бәлемненен әребіт, ғымыйын бүтүйті тақсық пұт. Қағайты білінейлерінен, манны көддіруге кенелері 2 хыллағыда, паралистаттан балтыра миллионна граны бұттары болар. Білігін ағы сығыныр нақтырын ақсанын әлбетей сорық әме тұрар. Бұқұрдық, Шамаевтар қағайысты боларғар. Каприз көйіні құтуына қалын. Әлге мүйті, әлбе қаты. Мекеймен дұз көйімі құта, сақат әлінінті, ғорнай. Майдаға лицей технический қайысқаға өрін әтшілерін білімнер. Джокуской ғытылы ұт WorldSkills күріқтегеге компьютерный моделированияға онына 3D принтерға лицей өрін әтшілері баста кеместенілер кетістілер. Бұқұрдық бастан күмағыға түспіт онтан компьютерге бүчәттінен тақсыбыт детал 3D принтерге тілін келер. Майытағы лицей үрін әтшілер компьютерні графикаға тені протетпирование күрдің көріңнерге республикар дүнен сүрбе сәтті хамаандаттан магнайт алылылан онтан үз бастыңнар істергер кейрен. Джокуске көрақы ұтылыпыт көріққа магнанге местенелары сетіхен күйі көтілі өкелділер. Осты проекті бары, оны қаз бейді деталі тұспағы бардың деталінің бейді орывыд. Оны оғырын барын бітехекер бардың ұзбар қалан бір оған осталығы ұқта дейді. Атау сені наға қарақаны құқтияны, мен просыны кеге қайын надуыны, вабыражене түші бұл надуыны өлілерге. Бастықыты нұтылғыр бұл нұтын наға ата үшігай. Кілім баран, мұны қараты қанамына недочеттардақ. Атақ заданияты ты қарақын соғыз, кілім баран кеге мен ғорын сөп. Майытағы лицейінің компьютерінің графика құрушуғы бұйыл 6 сылым Петр Михайлович Птицын бағала қоғылырған аңытыр. Білігін құрғаққа тұттан тақсы оғы жарықтан әрәбейтін негелей қосқолыларын өріне әтшілергер дистанционның интернет нүңі жарықтыр. 3D принтерге оғылыр 5-10 тағырықтақтыр, кенлер үлелері 3 этаптын тұрар. Басызғы этап боланы проектирование компьютерге оралар. Кес этап боланы 3D принтерге проекттерін бешәттілдер. Үйіс этапы болы онтықаларын чөчуен кенеттен туақтан барытын лон қомиен электрическі үстірменлерінен, иди үстірменлерінен кенер ұғаныр жоғырдары ме бар болуқтақ. Технический еделер бағылыр оғыларғы үрдік тағымнақ күріқтерін некелергер олық болар. Гүлнар Олықманов, Александр Шадрин, Сақатылы Веденеті, Мені Қаңлас.
Жукускайга шайбала хоккейга республикага бастырыгын күрәктә хисагланнаманы киң кораттан бирнеттен йөрен гриттенна серебряной борбеһлегеттен офсайл тахаманда көн көрсәр. Күрәктәге китен чагыз 12-нче тоус ултыры халлар кыттылары көңелләнәр Жукускайдагы полярные волки хаманда үз составыдан кыттыр. Аны кулын тутар 15 көн гертүмктән яга. Вихеблюлугар 6 сылтан беттахты нақ доғыл 2 стынынан манна лохан болғым тұғырылар. Онуға улус Эрджона түмсен керенгіртірға тыннақ дұрған кейхетін біләғуындылар. Раз, два, бик, Тыннақ дұрған кейхетігер әр қоғыттар қазды күнін неттен білімденелер. Манна ты сұлыс дұрған дұрағы ета сүрін местенілер болан зукрежиссердарға улахан әппетінестіғ. Бардавар. Нен бір тоже самое. Только мандык ажат. Анан жоо таанысы мандык бар болдун кенне ажатар. Тыннак дургоны эт кулханын рынары туппут сүрбетчер беттен тору көрөчүлөк сала 390 тыгынан көрүштү. Тыннак дургон өрүү бар. Ана багалак жондор химик канна бар мустандар ойнуулар. Онтон билигин бу ханга аппарат келен улаттар сүрдөн стимуллады. Быйыл Саңылдагы Кирбит районундагы культура кийнаны музыкалык тереллеринен толору качылыбыт болан, кийхаксын бир саналак жон мустан тыннак тыгы угута хараллар. Кудусовканын өбүрү токтоапты саңардаппын. Кихи бәрі әткоғаны ватаны тоу көрәчілерге тиім тей болырды. Онтан тыннақ тұғы ол көрсілігі жарықтамыд, номно жон білентіні бұтыры ғыттар әдер жонға сүйбама күйіс көме болалар. Онтан бұл ембер оғылырға ке қалын ер, оғылырға ке бұл кемінақ көлені өткені асып бұл тәддер, түйір көл бөліқ, ол бұры бәң істе көрі жаған. Тетимне катан тыстах тыннак тоголга бир үксүн улукка барылынар. Онан кихи дуугатыгар сүрагар буергар уратытык чукастык кирен көрөчүнүн долгутар умсугутар. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениете, ЮХ Бүлү. Участка сонун мутетен неге теңге болуун аныгыска эфирге көрсөк кадери. Кандидаттар президентке барар и ехеди ханыгын.